Suchika jak mój pszczół, pędzą życie w szumie kół. Jadą autobusy, czy to dzień jest, czy też noc, pełny brak silnika moc. Jadą autobusy, autobusy, w śniegu deszczu, blasku słońca. Autobusy. Morska kąpiel Gimbusa. W miasteczku zaczynał się słoneczny dzień, a pan dyspozytor miał niespodziankę dla wszystkich Proszę autobusów. Uwagę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jutro całe miasteczko obchodzi Dzień Morza. Właśnie Hej! A czym jest ten Dzień Morza? Co roku latem autobusy zawożą wszystkich chętnych z miasteczka nad morze. Ojej. Zbiórka odbędzie się o godzinie 8 przed ratuszem. Pojedziemy nad morze! Cieszysz się? No pewnie! Nazajutrz była piękna pogoda. Gimbus wstał raniutko i nie mógł doczekać się wyjazdu. Nieźle zabawimy się. Gimbus nigdy wcześniej nie był nad morzem. Tam strasznie wieje, a piasek wciska się wszędzie. Najpierw trzeba było obudzić Anatola. Stawaj. Jedziemy nad morze! Pobudka! Tak. Proszę kasować bilety. Wszystkie autobusy pojechały na miejsce zbiórki. Wszyscy chętni do wyjazdu zebrali się przed budynkiem ratusza. Po przyjęciu pasażerów... Jedziemy! Autobusy wyruszyły w stronę morza. To będzie udana wycieczka, mówię wam! Jak zwykle Gimbus wiózł dzieci. Jedziemy sobie nad morze, na plaży pobawimy się. Kiedy autobusy dotarły nad morze, Gimbus czuł się jak w siódmym niebie. Ojej, to niewiarygodne! Tyle wody, że nie widać drugiego brzegu! Autobusy zaparkowały, a ich pasażerowie poszli na plażę. No to biegiem! Ale dużo piasku! Dobrze się będzie na nim bawić! Tu jest cudownie! Tomek i Zuzia od razu zaczęli grać w siatkówkę. Starsze autobusy postanowiły spędzić dzień nieco spokojniej. Ta melodia przypomina mi dawne czasy. A pewnie, że tak, Anatolku. Teraz nie nagrywają już takich przebojów. Ja wolę nowe rytmy. Przy tych starociach nie da się tańczyć. Co ty wiesz o muzyce? Kiedy byłem młody, ta melodia była na pierwszych miejscach list przebojów. Czas płynął szybko i wkrótce trzeba było wyruszyć w drogę powrotną. Czy ktoś widział Gimbusa? Nie. Ostatnim razem widziałam go, kiedy zjeżdżał na plażę. Gimbus, zmęczony grą w siatkówkę z Tomkiem i Zuzią, zasnął na plaży. Zupełnie zapomniał o zbliżającym się przypływie. Gdyby został dłużej na plaży, zalałaby go słona woda. Tam jest Gimbus! A może ciągle się podnosi? Co my teraz zrobimy? Musimy go obudzić! Wiecie, co trzeba zrobić? Gotowi? Gotowi! No to na trzy! Raz, dwa, trzy! O rety! Może chce mnie porwać! Co robić? O rety! O, niewiele brakowało. Dziękuję, że mnie obudziliście. Zupełnie zapomniałem o przypływie. Na szczęście jesteś już bezpieczny. Zbierzmy pasażerów i wracajmy do domu. Kiedy słońce chyliło się ku zachodowi, pasażerowie wsiedli do autobusów. Wszyscy byli bardzo zadowoleni z wyjazdu. Wszyscy dobrze się bawili? A ty, Gimbusie? Gimbusie? Na szczęście nad morze jedziemy tylko raz w roku.
Wersja polska Hagi Film i Wideo Wrocław. Reżyseria Igor Kujawski. Tłumaczenie Piotr Skotnicki. Realizacja Jacek Kaźmierczak i Robert Maniak. Wystąpili Elżbieta Golińska, Edyta Skarżyńska, Aldona Stązik, Zygmunt Bielawski, Adam Cyfka, Marian Czerski, Tomasz Lulek, Miłogo Streczek i Andrzej Wilk. Opowiadał Krzysztof Gremski.